Oke cuy, nah ini ada sungainya. Nah, ini basic dasar survival kalau di dalam hutan. Kalau kita bisa dibilang hilangan trek atau lepas dari jalur yang kita datangi. Nah, kalau pas kita datanginya lepas dari jalur, coba usahakan kalau ketemu sungai seperti ini, ikuti saja ke arah hilirnya. Sungai seperti ini pasti biasanya dan pasti itu akan mengarah ke sungai yang besar. Nah, entah dari mana kalian datang, dari hulu atau dari hilirnya, ikuti saja dari pinggir sungainya begitu ya. Jangan panik kalau tersesat di dalam hutan. Oke? Itu basic